Den e último siman aki, Sint Maarten a registrá un porsentahe di infekshon di 1%, ku ta hopi mas abou ku e drempel di World Health Organization ku ta 5%. Esaki ta pone Sint Maarten den e kategoria di rísiko abou, ta p'esei a tuma e desishon di relahá e mandato di tapaboka di kódigo kòrá pa kódigo bèrdè. Establesimentunan ta keda mantené nan derecho di pidi e uso di tapaboka, pero lo no tin multanan si no usa esaki ora tin kòntròlnan di gobièrnu regular. Tambe e minister a indiká ku mirando e status aktual di e pais, e lo konsehá e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, Turismo i Telekomunikashon ku e bida nokturno no mester sera tres or di madrugá mas. Ta avisá tur hende pa sigui ehersé koutela i isolá inmediatamente si bo ta eksperensiá símptomanan di grip òf si bo a tèst positivo pa covid. E minister a indiká ku esaki ta un paso mas den e Normalcy Strategy di Sint Maarten bibando den e fase endémiko di covid 19. Pa loke ta trata e último sifranan di covid, te ku dia 3 di mart tin 47 kaso aktivo, un persona interná den hospital i 47 persona a rekuperá di covid 19.